Dongkamuka Music Society atumpen Dongkamukam rong Sophia long World Music Day ke padu ponji aphan pura chisik cedang puthak phirangkia mai kang nipon Music lapen lun karju penta muni ratuma phan aning papli un lapen music mate lun karju penta munit aning parun hup anta un Music setame lapu ana jakong kedo ahormulo lapen non labang soa ovi akai long setame music ahin kachi hungta isilo lasi music luna ning ke hangatuma phan non nang kileji wo signify inkorai siani Dongkamukam rong Sophia long amat porphai hini pen World Music Day talon ponpo bangso long nang lito music ke thek ke do an ason setame bangso ni kache paklang dun long jia phan awar sai kimi long ponpo lapen jong si nang lito music ke thekason kache paklang dunji aphan ning ke hangto pulote la screen along ke paklang pona number 9435439818 a number along humri lote kaddu kave akenang soralam ansetami chini ponong po Dongkamukam Music Society atumpen World Music Day ke pado ponji aphan kachisik kachedang pado ponalong pherangke amai kacho phapona hu Dongkamukam Music Society a claim bang atum ang ton pen ke tham polalam phelenon ilitum arjupon sinang lam mangalalo karbi music society Dongkamukam lakai litum non owe ki mi tum phan ke thek anutin abang pulbang tip same ke thek anutin tado laso aphan silitum non owe ki mi tum phan ka panong pc non la World Music Day 21 ni bangke litum ibi kapat hipon litum ini labang so arni tum hot ponlo itu batik ponlo apor bangke porphai hini adim bangke tak Dongkamukam tangria angkang lo dak karbiham tun budo asilat bangso so arni bangke karbiham terus Dongkamukam pen wiki be karbeng long live